وقل رب زدني علما. Subhanallah, certaines personnes, Allah, il les a fait comme ça, très miséricordieux. Ils sont comme ça, de nature, comme on dit. Allah, il les a fait comme ça, c'est-à-dire, pas la nature d'âme nature, al-fitra, la saine nature. C'est-à-dire, ils n'ont pas voulu dire Allah, ils ont inventé un personnage imaginaire qui n'existe pas, d'âme nature. Pour pas dire Allah, ils ont été capables d'inventer quelque chose d'incroyable. Subhanallah. Il est capable de dire même un poteau, il a inventé quelque chose, mais il ne veut pas dire Allah. Comment le coufre, il te pousse à la bêtise. وقل رب زدني علما.